Kaunanga he teunga ko Vika, Vika Lavemaau. ʻE tuku taki ki ai ʻuhinga ke fakahoko ko ʻetau lolotonga pē ʻetau ʻaiʻanga ʻu hiva worship ko eni, ʻoku ʻosi maʻu pē fakahokohoko atu. Pea announce leva ʻetau kamata leva ʻi he. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻapiʻapi taimi, ka ʻoku ou tui pē nautolu ʻoku fakahoko atu kia Vika, fekau pē mo e items ko ē mo. He naʻe ʻi ai pē faʻahinga ia naʻe ʻikai ke fakapapauʻi pe te nau haʻu pe ʻikai mo ʻenau fanga kiʻi items ko ia. Ka ko e ʻaho ni, kapau ʻoku ke ʻi heni, ʻoku fiemaʻu pē ke toe fakapapauʻi pē kia Vika, ʻo fekau mo e items. ʻOku ou tui ko ia pē. Mālō, fakafetaʻi. efiafi ko eni. Ko e kole ke u hūfanga ki he tau ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni, Tōkaikole ʻa Kalaisi ʻOtuhiva Mā Papālangi. Fakatapu ki he tangataʻeiki ʻo faifekau kalama he efiafi ni, ʻaki pē ʻa e kamata ʻetau praise and worship, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi youth heni, ʻoku ʻi ai ʻenau item. Ko e kole ke tau kamata pē pea mei he tafaʻaki ko ē. Kapau ʻoku teʻeki ai ke maau hoʻomou kau hiva pea fakaʻilonga mai ʻi he fakahokohoko ko ē ʻo e hiva ki he pea toki kamata ʻetau malanga. Kae kimuʻa ke fai ʻetau praise and worship, kole muʻa ki he tangataʻeiki faifekau, Pastor Peter Pulu, ke ne fai ha lotu kamata maʻa kitautolu pea tau toki hoko atu. Mālō. Ke tau lotu. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi fakamālō atu ki he ʻAfiona. Taha pē mau ʻi heni ke kei hiki ho huafa Sīsū. Mau ʻi heni ke mau kei fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona. He ko e folofola ia kiate kimautolu. Pau ʻe hiki ʻa e ʻAfiona ki ʻolunga, te ke tohoakiʻi ʻa māmani kiate koe. Mau ʻi heni, fanga tokoua, fanga tuofāfine, mo e ngaahi siasi. Mau ʻi heni, mau taha pē ʻi he ʻAfiona, ke mau hiki ho huafa Sīsū. He ko e huafa māʻolunga pē ia ʻe peluki ki ai ʻa e tui kotoa pē, vete e lelo kotoa pē, ko koe pē ko e ʻEiki. Mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ngāue ʻiate kimautolu. Kamataʻanga e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Tuku pē ho Laumālie ke tafe ʻiate kimautolu. Feituʻu ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻoku ʻi ai e tauʻatāina. Lotu ke ngāue siʻi kau faifekau, kau mā siasi, tuʻu ʻo mau hanga atu ki he ʻAfiona. Kau fakataha mo kimautolu. Ngāue ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiki mo fakalāngilangiʻi ho huafa. Ngaahi ʻaitemi kotoa pē ʻOtua, mau tuku atu ki he ʻAfiona. Ko e fakahikihiki pē ʻAfiona. ʻI he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻetau polokalama ko eni ki he toʻutupu. Te tau kamata ʻaki pē ʻa e Latapu family, item ʻuluaki ia. Pea kapau ʻe aʻu ke ʻosi ia kuo maau mai ʻa Tokaimaʻananga. Hoko mai Tokaimaʻananga ʻi he tuʻa ʻo e Latapu family. ʻOsi ko ia pea item ʻa e New Wine Church Ministry, pea fakamuimui mai ʻa e Just Jesus Ministry. Kātaki fakamolemole, kapau ʻoku ke ʻi heni mo haʻo kau hiva ʻi he efiafi ni, te naʻa ke teuteu mai ha meʻa. Ke ke kātaki ʻo fakalea mai. Ko e youth pē eni naʻe fakalea mai, pea kapau ʻoku ke lava mai, ʻoku welcome koe ke ke haʻu ʻo fai hoʻo hiva pe ko e item naʻe teuteu mai ki he efiafi ni. Ka tau kamata ʻaki ʻa e Latapu family, Tokaimaʻananga, New Wine Church, Just Jesus Ministry. ʻOsi ko ia pea tau toki hoko leva ki he ouau e malanga. Mālō. kiʻi hiva tāpuaki kuo fai he kiʻi fāmili ko eni, Latapu family. Tau talitali lelei ʻa e Tokaimaʻananga Youth, ke tau hoko ki heʻenau hiva ʻi he taimi ni. Said no one can touch your hair. No one can touch your ʻa e Tokaimaʻananga, kole ke tau hoko mai ki he New Wine Youth. Church, kole ke tau hoko atu talitali ʻa e Just Jesus Ministry mo ʻenau hiva ʻi he taimi ni. I sought the Lord, and he answered me, and delivered me from every fear. Those who look on him are radiant, they'll never be ashamed, they'll never be ashamed. These poor men cried, and the Lord heard me and saved me from my enemies. The Son of God surrounds his saints. He will deliver them. He will deliver them. Magnify the Lord with me. Come exalt his name together. Glorify the Lord with me. Come exalt his name forever. Oh, taste and see that the Lord is good. Oh, blessed is he, yeah, who hides in him. Oh, fear the Lord, oh, all you saints, you will Ministry, kole ke tau toe ʻoange pē muʻa e faingamālie ko eni ki he youth ʻa Tokaimaʻananga, ʻoku nau kole mai ʻoku ʻi ai ʻenau singing in action. Mālō. Kids, follow, follow, follow. fakatokaimaʻananga. Kātaki fakamolemole, ko e toe fakaʻaonga pē eni kapau pē naʻa ke haʻu mo haʻo kau hiva. Pea ke kiʻi fakaʻilonga mai, telia naʻa ke foki he pō ni ʻoku ʻikai ke lava e teuteu naʻa ke fai. Ka ʻi he taimi ni kole faingamālie ko eni kia Pastor Peter Pulu, ke ne lead kitautolu ʻi ha praise and worship, ha miniti ʻe 15 pea tau toki hoko ki he malanga. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kou fakaafeʻi kimoutolu ke mou meʻa hake ki ʻolunga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi atu e ʻū item, ko e fanga kiʻi action song, ko hotau taimi kātoa eni kitautolu ke tau fakaikiiki e ʻEiki. ʻE maʻu miniti ko eni, ko e fā miniti ko eni ke tau hiva mai ki he foʻi hiva ʻoku pehē, Fuka ʻo ikuna, vilingia hoku loto. Tau hiki ʻa Sīsū ki māʻolunga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole atu kau hiva ke nau taaʻi mai. Hiva ko ia, Fuka ʻo ikuna, vilingia ʻi hoku loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pasipasi ki he ʻEiki ko e kau tā ko eni. Haʻu mei he ngaahi feohiʻanga kehekehe. Fakatahaʻi mai ki heni ke tau hiva pē. Hiki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fuka ʻo ikuna. Fuka Hiva mai ki he hiva ko eni, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Teuteu ke tau, ko tau loto ki he polokalama ko e ʻaho ko eni. Fakaʻamu ke tau hiva mai ki he hiva ko eni. Tau hiva, hallelujah. Mālō Sīsū. Thank you, Jesus. We sing hallelujah. We worship you. We thank you, Jesus. Kole pē ke mou meʻa ki la. Tau he lolotonga tau he mo tau tau. Tau hoko atu ki he polokalama. tangata kuo tui ʻa Sihova ʻene falala, ʻo ʻikai ke hanga ki he kau fakamafutufuta, pe ki he faʻahinga ʻoku tafoki kākā. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku ou manako ke u fai hoʻo finangalo, pea ʻoku ʻi hoku loto fatu hoʻo lao. ʻĒmeni. 365 himi. Tolu. ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala. Fanongo fiefia ki ai ʻa siʻi kau loto foʻi. He ko e toa ʻa Sīsū ia, ko e mafi ke tokoni. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua fai manavaʻofa. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ia ʻoku ʻikai fakatataua. ʻOtua ʻa e ʻAfiona talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko koe ia ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko koe ia ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Mau tukulolo mo punou ʻo hū ki he ʻAfiona. Ke fai pē homau fatongia, ko e fakahikihiki pē ʻa e ʻAfiona. Ko e tala e mālō ʻa e ʻAfiona. ʻIkai te mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē, pe anga fēfē ʻemau fakafōtunga mo hiki atu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻI he ʻofa lahi faufau ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona, ko e tauhi hao mai ʻa e ʻAfiona, mo e tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi he fononga mai he taʻu kuo hili ʻo aʻu mai ki he taʻu foʻou ko eni. Mau fiefia pē ke kei hokohoko atu ʻa hono fakafetaʻia ʻa e ʻAfiona. ʻIkai lava kimautolu ke totongi ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ke mau moʻui. Meʻa pē ʻa mautolu ʻoku fai ko e ʻatu pē ʻa e feilaulau moʻui ʻoku taau mo e ʻAfiona ke ʻatu ki he ʻAfiona. Ko e fakafetaʻi ko e ʻuhinga ʻoku lelei pē hoʻo tauhi ʻoku fai ki he kau faifekau kae ʻumaʻā e potu siasi. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e kaungā ngāue pea mo e kaungā Kalisitiane ʻoku mau kei tuʻu fakataha. Fakangāue mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Fakafetaʻi ko e ʻofa pea mo e kelesi mataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻI he efiafi ni ʻoku ʻikai puli ki he ʻAfiona ʻemau fakatahataha Mau kei fiekaia mo fieinua ke ʻo hangē ko hoʻo folofola mo e akonaki naʻe fai ʻi he moʻunga.